Сильвии Воробковской. Тупли, Сильвии. Niimoodi oled, või? Uuesti, Sil... Tule, Eri, kas sa lähed ka mängima või? Mulle on niimoodi kipud järgi. Kadedus on Sildi elus sobla kampsumist kinni olnud. No neid ta lasta, kuidas peab. Hästi, hästi. Elo, see on pesu. Pesuga mängitakse ka põrandal. Elo, see on ööpesu. Jah, see on ära viidus mu pesul. Silvita. Toda. Hästi. Silvi, too, mine edu siia, too.
Jah, koer murdis maha su, jah. Ei ole russel lastega peredele hea valik.